Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata ni debata dihita di Pentakostae napa duahon, imana tersurat di opat Musa biddu 27 ayat 10 walu tolhastu ayat 20 tolu. Opat Musa biddu 27 ayat 10 walu tolhastu ayat 20 tolu. Hujahau ma dihita tapai hutiu matakas. Dungi romuse hatani Jahoba tu si Musa. Arahom ma bahe dongammu si Joshua anak ni Sinun. Sahalak nang marulitod di tu bagasar rohana. Jala ape hom matangammu tu ibana. Dungi pajongjong ma ibana diadopan ni Malim Eleazar. Dohot diadopan ni Sadok Kuriai. Jala leho pareta tu adopan ni mata nasidai. Ikon lehonommu huhut sian sahalam tu ibana. Asa Sadok hurian ni halak Israel tumangihon ibana. Dungi ikon jongjong ibana di adopan ni Malim Eleazar. Asa ibana manukun Jahoba taringut tu ibana marhite-hite ni urim di adopan ni Jahoba. Ikon marguru tu hatana nasidar ruardo masuk. Ibana tahe ro disude halak Israel rap dohot Sadok Kuriai. Dungi dibahen si Musa masongon nati naunahon ni Jahoba tu ibana. Dia rahom masih Joshua. Jala dipajongjong ibana diadopan ni Malim Eleazar. Dohot diadopan ni Sadok Kuriai. Laos dia pehom matangan na tu ibana. Jala ditonai ibana. Hobartu na pinabuan ni Jahoba marhite sian si Musa. Ido yang go saat ni turpuki. Selamat Pentakosta madihita amanginang. Mau lihat madihita nanaong merespon. Molo di minggu natuari hudok. Dia akan merespon nanigo hini todi purbadia manang todi ni debata. Naso merespon dakuboto ti na todi na hodar duira. Jadi dang direspon didorai ya teh. Alai molo dihatai taringot tu Pentakoste macaya piddo hobartu jamitani natuari di ulaun ni apostel biddu 2 ayat sada tolhastu ayat 10 tolu. Los disido hataridaan ni toddi porbadia na songgop tu akasisian ni Tuhan Yesus. Los disido hal na spektakuler dang natadok ido pe pangulon ni toddi na masa di Bibelta alai iman na spektakuler na pinatuduhon bahwa Roh Allah itu atau Roh Kudus itu berkarya atas siapa saja, termasuk ma di akka persekutuan na masa di akasisianna di napai mai mahon dung ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Mono sinatuari takas dohudok di jamitaku anggodang holan di padanay baru di patorang taringot tu toddi ni debata totungai patorang di padan narobi atau perjanjian lama ima marhite ditiki masa panopaon takas do didok disi molo disada Musa bidusada ayat sada 1 ayat 2 dimula ni mulana ditopa debata malangit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangariap-riap matod dini debata di atas ni akaik. Los boy maboto ota ditiki dang adong dope bentuk ni portibion. Alai disi mangula tod dini debata. Los adong ma keteraturan. Jadi tod dini debata mabain keteraturan. Los disido muse marudut tod dini debata lau mangula. Isarana mai tu jamita di hari marsogut epistel tu si Joseph dot akka tokoh ni Bibel tanah asing tarlumubi mamasa mai diturpuk jamitatta di bagasan obason ima taringot tu pergantian kepemimpinan dari si Musa ke Joshua. Inilah nas yang menjadi khotbah kita saat ini. Adong
pergantian di si next leader nina kepemimpinan berikut adong dona masa adorang sosahat nani hatahun di debata tu si Musa asa boy manian dia rahot dongan nasada ima si Joshua nanong marulitot di ibana los ibana mamanguduti taringo tu pangulaon ni si Musa di hati hai aha mana masai molo tabuk ka bibilta adorang soturbukon ayat 14 ada sanksi yang diberikan Tuhan kepada Musa meskipun dia yang memimpin bangsa Israel pada saat itu hingga sampai nantinya ke tanah Kanaan, tetapi ternyata dia tidak sampai ke tanah Kanaan. Dan saat tiba na tutano na pinarbagaan ni Ribata, didok masang si i alaniaha, alana nilaw sa muna hatakku di halongonan zin, uju na mamikasi beda kuriai, uju parbadia muna nianau, maritesian aiki dedopan ni mata nasidai, ima aik meriba mardonok kon kades di halonganan zin hape ma sama naso ni hirim ni debata na so di perbadian nasida guarni debata marungutungut bangsa Israel do ibana marungutungut jadi dia mana yang sidohonota sanksi itu membuat dia hanya melihat dari jauh tanah Kanaan dia nggak sampai ke tempat yang sudah dijanjikan oleh Tuhan kepada bangsa Israel. Jadi sianobdo idaot tamuse amanginang kepemimpinan itu sangat perlu. Nggak semua kepemimpinan itu berjalan bisa kita katakan tidak ada tanpa kekurangan. Ada kelebihan ada kekurangan. La so dia petadok akana isarana dinggan pangulona molo tasulikiti saya dong doha kurangan isa sahala. Tidak ada yang tidak mempunyai kekurangan sehebat apapun dia. Neng dohono tadi si imana masa di si Musa. Ditiki manguluhon bangsa Israel di bana. Ditiki dong hasalaan na dapok nama jambarna. Dung dapok na jambarna ama didok Tuhan ni dung dilian sanksi i dungi didok ma didok si Musa matu Jakoba muse. Dang nagabi isarana molo sudah ibana lahu manguduti pardalanan tu Kanaan gabi adong negosiasi manang nido imana Tuhan buasa songon nasing buasa dang au na sahat tu tano Kanaan buasa ikon adong namang gatihonau songoni maliling na au lamar muduhon bangso Israel buasa dang au sahat tu si inna on man lau paingoto na kasih bulu biasa na belum tentu orang yang membuka dia yang terus melanjutkan kepemimpinan itu. Jadi dia masih berengot tasian si Musa. Ternyata dia punya kelebihan yang luar biasa. Di dia mai Allah itu enggak pernah salah pilih. Allah itu selalu menguatkan setiap para hambanya. Termasuk masih Musaon. Geriada dohonon natu dibata. Tidak dengan negosiasi atau kampanye untuk melanjutkan siapa kira-kira yang melanjutkan. Alai dohonon na ikon pabakiton ni Jakoba debatani akatod ni nasa daging nian sada halak na manguluhon huriyainin na. Lapatan na ikon na digohitod di manin na. Sa sitong nadang didok si Musa ngay boto Tuhan ni isi nang si piliton na. Jadi ternyata tugas itu ingin dilanjutkan kepada si Joshua. Si Joshua ini adalah abdi Musa, bukan yang tiba-tiba muncul dalam Alkitab, dia juga ikut dalam perjalanan itu. Alai dohonota tidak ada tentang Joshua ini dipilih harus yang betul-betul matang, dangadong. Nah ikon songonon prestasina, dangadong. Memang dia pernah abdi Musa, tapi seutuhnya bukan karena dia pernah abdi Musa lantas dia dipilih Tuhan daun. Alaina dipilih di mata ibana alaniaha takas do dia ya 10 walunakin di nama muka turbuk tai ima sahalak naung marulitodi tu bagasar rohana jala apeho matangamu tu ibana nina ima parsurona tu si Musa hati hai. Alani ido amang inang kita pasti juga pernah jadi pemimpin. Atau kita katakan saja menjadi calon pemimpin. Atau kita sekarang sedang membekali pemimpin melalui anak-anak. Dang adong hala, apalagi hala bata, ya nakonna dihirimi bana gabi hatoban, dang adongi. Mulubu imana ketua, sien ketua. Kan ido pakiri modal. Molo tapal talului isarana alak bata na gabi pangurupi sa tabi, jarang doon.
melubui raja di atas segala raja ini kan. Artinya bukan karena dia mau lebih tinggi dari orang lain, tapi memang orang Batak itu punya sekali karakter yang terus mau berjuang supaya dirinya itu benar-benar diandalkan di setiap di mana dia bekerja. Alani ahama musi tugas ni di batatu si Musa. Ditula ibana doon mangulahod daw. Nang peso ibana satu tano kanaan. Dia tetap dengan energi yang benar-benar luar biasa dari Tuhan. Karena Tuhan itu sekali lagi tidak pernah salah pilih untuk setiap orang. Ya namanya juga semakin tua manginang. Usukum maju tua ka paralel dua tia manginang. Molongan yang pensiun. Paksa kamu doon na yang hamu musi menjebet. Narohakku setabi na hisap doyete. Molonga sanga songoni. Ido kan ikon berganti dotong. Nang pe adong dope energi. Tapi ada kalanya untuk bergantilah untuk yang lebih muda lagi. Songoni do nang nanong dipilih aka pengurus di pungon-pungon korate. Dipilih pe misalnya nang pe tetap, nang pe mergati, lapatan na ada yang benar-benar regenerasi supaya apa? Kadang kita membutuhkan orang-orang muda untuk membuat suatu perubahan walaupun itu kecil tapi bermanfaat. Dang nahudo ala au horong na sian yang masih muda sebenarnya kalau dari kepemimpinan Amang Inang. Alay nang peboha di Bibilta, segudang doa katokoh di Bibilta, yang muda itu yang berkarya. Joshua itu masih muda, dia dipakai Tuhan. Karena kelebihannya, oh bukan, tapi karena Tuhan melihat tentang karakternya. Di patujolo doi nalaho mengolah taringo tu aka parbinotoan nang adong di dirina. Jadi ikon itu di patujolo. Amang Inang boleh menyekolahkan anak S1, S2, S3, boleh. Alai nuai, apakah sekolah itu dimanfaatkan dengan baik? Molo somar Tuhan doi bana, molo somar bisu doi bana, molo somangula do todini di bata di bana, dang tarulahon di banai. Akka parbinotoan nang adong di dirina. Songonido hudok na tuari. Amang Inang yang duduk di sini, apalagi kalau minggu sore dan Ipsos itu Amang Inang banyak orang muda. Saya katakan molo padita Tuhan itu dibayin naga gijangon altaron. Jadi di ide dotongi sina makatatai, isina marhempon. Ibu tu dotongi. Alai kan dang mungkin dohono nanang pehuta dah musel sada. Dang mungkin dohono kusen gijangon. Inang punguanon. Unang jomar hape ho. Dang mungkin dohonoku. Ido kan. Nang peso hui dari sarana isina makatatai. Dang mungkin dohonoku dison. Alai to dini de matama nama boto. Aha pangulaut tadi hudulat tabi. Ido nuai. Tuhan melihat hati seperti Allah yang akan memilih next leader untuk pengganti dari si Musa ini, yaitu si Joshua yang dipilih Tuhan. Adong maparsuruan na diulahon ima anon dung makatai hotu si Joshua araho may bana jongjong dia dopan ni Malim Eleazar dohot disabdok huriainin na. Ini tanda bahwa ini adalah simbol legitimasi di panguluhonon ni si Joshua pabuana pinili di batado ibana, baru dia akan disuruh berdiri dan diperhitungkan tentang sesuai dengan uhum ni urim ninna. Uhum ni urimon adalah sada ula-ula na dipakai ni malimbolon laho dipakai songon petunjuk tu hatani di bata. Jadi betul-betul memakai petunjuk. Siapa yang mau jadi pemimpin dia harus pakai petunjuk. Dang boy si lomo-lomo. Dang boy alana audo noliling di huriao. Dang boy songoni. Iko boy do tong ibana memang betul-betul legowo inna. Harus betul-betul fleksibel. Dang boy holan parbinotuan na dipakai. Sarupa doi song kami padita molo pida-pida. Datong sarupa ditiki hami di meda do di sonang mungkin sarupa. Iko bereng dotong cara berpakaian pedang sarupa. Tiki iba mangkubasi di lagu boti. Di si aka pareri kamis mar kebaya dope ya. Inang. Mar kebaya bajima mana mar madar dang mungkin wiuton pinomat mirip kan idon waing. Ala mangyuton umur niba. Dang mungkin iba mangyuton sampai betul-betul 100% daun. Ikon Newton dotong umur niba dang sarupa sarobang. Cuma jangan sampai gabe tihas mabairwa dia kapangulon niba ido rikot nato dini di mata na mengajar-ajari bohado cara nato dini di mata mengajar-ajari kita jelas ya dia do taboto to dini di mata na mangula di dirita sasitong na tangi yang do dalanna
Martangi yang iba tu Tuhan asa toddima na marsuru lau mangulaon manang aha. Molo hudok na tuari muse akana maragidda pe molo mamake hatawon na perjamita pe na jongjong di sonati na padita bibel pro diakones manang isi pe di son panggulan nagok tiki sarana si tua marjamita dia langgatanon molo dipake holan hatawon na saya dong do dalani di bata laho paingoton. Saya dong do dalani di bata alai molo isarana di pahibul rohana mangido marguru tutod di ma pakko basiokku totu la marsahi peibana borhak sia jawu di lehon Tuhanido hai pason. Mungkin kita bisa bertanya sekali-sekali kepada para sintua kita ya, amanginang belum tentu mereka itu yang berdiri di sini atau kami di sini dalam keadaan sehat 100%. Aduh, nur sampai migren ni madang boy modum, alai ko bertugas. Diulahon, alaina boy dohonon gabi halo nga bolod doy dihami akka pangula nang hitape ditiki mangula di parkare juata mangido may batu Tuhan urupi maaw dang tolap pulau jongjong di joloon alanya ala hurang hipas pamatakko nuaing Tuhan sa guru di homa say masahat tulau ni boy do dang marsai tiba boy do di bagasan hai pason lapatan na malumiba marguru tu iba doy daw alai Tuhanido napatauhon lau mangulahon genup akasi ulahonon molo marsai tak kaya nakon muna dang rap do tamu bacara muna totu marhite tangiang toddima na manggonggom daging nang toddina asa dingo pasato dirina tuadupan ni debata si Joshua pe dipilih debata na ikondo jumolo pabuahon kepemimpinan sejati adalah ketika seseorang dipenuhi oleh roh Tuhan. Kepemimpinan sejati ketika hatinya itu dipenuhi pimpinan dari roh Allah. Hita manuaing marguru tu toddi do pangulota siganupari toddini di batato tu manang toddini sibolis hita do nama boto. Hola roh hita tupuan hola nama bain gaur sarana toddini di batadoi totu daong. Roh hita tupungan mabain dame toddini di batado mangula disi totu toddini di batado na mangula disi gabe sonang maroha ala saguri todido pangulauna. Joshua juga kalau kita misalnya masih sempat ketemu contohnya diperbolehkan oleh Tuhan molo tasukun di bana waduh gabe pemimpin ho HP posodo peho mulai sinuk kusongoni ama alusna totu dohono ni bana do marguru tutod di duau molo mangasah diriku dang talup au laho manguluhon bangsa Israel nataboto bangsa yang tegar tengkuk si jugal rukungin na macay maul diuluhon apalagi may sarana disuruh manguluhon ala bata ate amanginang wahado manguluhon ala bata macay mura maul doron dohonon alaniaha ya kita do maboto ala kita ala bata. Maka apa yang harus kita lakukan semuanya hanya karena roh Allah yang menuntun kehidupan kita. Digonggom toddini di batama hita mangulaw na kaulauta asa marhite akka nanong tajalo pasu-pasu ni di bata toddini di batama paingoto kita laho makkamulatehon. Amin martangya kita. Mauliate